tere hommikust . kell on 9:26 minutit , Skype'is ja hommikul on siin . Alar Kivisaar laulis praegu . laulsin või ? näitas oma pehmemat poolt . jaa , mees , kes ütleb , et ta ei pea viisi ja ta ei oska laulda . ei , ma ei oska laulda . kes on tegelikult ühe eepilise hitiga maha saanud . ja raudselt kirjutab ka väikeseid luuletusi sahtlisse . noh , on sul mingi selline lüürilisem pool ka või ? ära vaata mind jälle sellise näoga . kui sa teaksid . ei , sa ei vaata . kuule , mees , kes eile mu kätt hoidis . ei peaks seda juttu praegu rääkima . sina hoidsid minu kätt esimest . ei , vist ikka jah , mina olin . ma tahtsingi öelda , et ma tollel hetkel olin , ühesõnaga nii , natukene avame seda teemat , käisime eile Synlabis . käisime verd andmas , meeste kontrolli tegemas , on selline kuu , mehed võiksid ennast minna kontrollima ja soovitatakse mine koos sõpradega . no ma siis läksin niinimetatud sõbraga koos , ehk siis Kristjan Hirmuga sinna Synlabi . seal tundus küll , et teie vahel on pisut rohkem kui sõprus . no jaa , ma ei tea , mis mulje jäi muidugi sellele inimesele , kes verd võttis , kuna me sisenesime muidugi koos . protseduuriõe Kaili juurde , sisenesime koos ja siis kordamööda istusime sinna tooli ja ma istusin sinna tooli siis maha ja noh , tead , seal ikka tead , tõmmatakse skutt kinni ja lükatakse tead süstalt ja värki ja tead noh , ikka tead . ja siis Irmo lähenes mulle sellise , ise oli siukse natuke siukse äraoleva pilguga ja ütles , et tahad , ma hoian su kätt ja minu vastust nagu ära ootamata võttis mu käest kinni ilusti . ja siis ma olin . väga hästi tehtud , hea lükk . ja siis . et ei jää ootama . ja siis noh , nats olin ka nagu kuidagi kohmetu või see oli nagu pisut ootamatu ja ma ei osanud ka nagu võtta nagu siukest otsest nagu seisukohta ka , et . ja ma ka oma tunnetes ei olnud ma tol hetkel järsku enam päris kindel . et mis see nüüd on või kas see on äkki just see , mida ma olengi otsinud terve elu . aga ja juba siis ma oleks tahtnud nagu öelda , aga tead , omal moel oli see ikkagi nagu ilus hetk . ja siis ma mõtlesin , ma ei hakka seda hetke nagu lõhkuma , sest ma ei teadnud ju , et kui minul juba tekkis mingi , ma ei oska seda kirjeldada , vaata see on ju täitsa uus . et siis ma ei teadnud , mida sina tegelikult tunned , et sina , kes sa nagu tulid ja ikkagi selles mõttes , no ma ei saa nüüd öelda , et sa kapist välja tulid , aga sa ikkagi ilmselgelt ka ületasid ennast , et ikkagi nii-öelda avalikult . ja siis ma mõtlesin , ma ei lõhu seda ikka olulist hetke nagu ära ja ei hakka sulle nagu kohe ütlema , aga noh , praegu võib-olla , kui see noh , ei ole enam nii värske , ma ei ütle , et see tunne on nüüd kadunud juba , et see ikkagi veel tiksub ja kestab meie sees ja tekitab natuke segadust ja erinevaid ja kummalisi mõtteid . aga lihtsalt , et soovitaks kätekreemi sulle . pisut oli tean, nagu , oleks võinud olla siidisem puudutus . ja ma tean , see on tõsine probleem praegu , sellepärast et käed jubedalt kuivavad . ilmselt sa tundsid seda ka siis , kui sina pärast minu kätt hoidsid , et mu käed on nagu pealtpoolt on pealt eriti ka, karedad jah . polnud vahet pealt või pealt alt . ja ma võin omast kogemusest ka öelda seda , et tunne oli vastastikune . tunne oli vastastikune , sellepärast et hiljem hoidis siis Kivisaarga minu kätt ja tead . ma tahtsin nagu noh . omalt poolt midagi anda . selles mõttes ka , et sa olid ikkagi nii julge ja tubli . ja et sulle ilmselt oli see hästi tähtis ja ma mõtlesin , noh , et noh , ma olen ju tegelikult sisimas olen ikkagi ju hea inimene ja mõtlesin , et seega on mõni ohver , et ma siis astun nagu sammu vastu ka , et sa ei tunneks ennast liiga ebamugavalt . aga no, võib-olla Hirmu on lihtsalt empaatiline inimene , tahtis lihtsalt sulle head teha . ja Maris , ma võin ei, öelda , et vabandus , aga see hetk , sa ei näinud seda pilku ja see puudutus ei olnud lihtsalt siukene , et panen siia käe peale , vaid see noh , seda on raske nagu , seda on raske kirjeldada . ma võin oma kogemusest ka rääkida . Sul on võib-olla kogemusi selles vallas rohkem , et mul oli noh , pea praktiliselt esmakordne . mul on ka selles mõttes esmakordne . ükskord seal Einselis oli ka mingi . üsna esmakordne kogemus , aga ma võin öelda seda , et kui Alari siis , Alari . juba läheb eesnimede peale , räägin noh , kohe viskab ussile tüki ka sisse , siis on hasta la vista noh , nii  mõtle , kui huvitav , kui te leiaksitegi tegelikult teineteist . oleks väga huvitav . see oleks väga huvitav tegelikult . Maris , kas oleks väga huvitav , kas oleks midagi muud ka peale selle , et huvitav ? mis mõttes midagi muud ? ma ei tea . Õnneks britid ütlevad , et kui neile väga midagi ei meeldi , siis nad ütlevad ka huvitav . It's very interesting . aga tuleme selle episoodi juurde tagasi , sellepärast et siis oli minu kord tooli istuda ja kolleeg , kes oli saanud siis enneolematu kogemuse osaliseks , nii-öelda vastas mulle samaga . ja tead , ma võin öelda seda , et ma isegi ei mäleta sellest verevõtmisest mitte midagi . see on arusaadav . sellepärast , et see puudutus ja kõik see ja see käe hoidmine ja
sa rääkisid midagi mingist skutist. Ma ei mäleta, et seal üldse mingi skut oleks olnud. See mulle jälle ei tule väga suure üllatusena, sest et kes minu puudutust on saanud tunda, see enam tavalist meest ei taha. Et see on juba nagu vana uudis ja ma olen seda kuulnud korduvalt ja korduvalt. Aga jaa, nii on, jah. Kuidas edasi ma küsin? No ega ei teagi, laseme nii-öelda saatusel ja tunnetel oma soodu toimetada, et midagi forseerima ei hakka, midagi nagu, noh, midagi jõuga tegema ei hakka, üle mõtlema ei hakka, et vaatame, kuidas asjad nagu kulgevad. Jaa, aga mehed, võtke siis sõbrad kokku ja minge. Ehkä sama. Minge sünnlaabi oma tervist kontrollima. Aga noh, nagu te kuulsite, siiski ettevaatust, et võib juhtuda veel enamatki. Õnneks tava inimesed käivad verd andmas ikkagi ühe kaupa. Aga ma arvan, et tead, sinna ikkagi saab, kui sa tõesti kordad, sa võid võtta oma sõbra kaasa. Ja. Et meil oli selline ekstra kohtlemine. Natukene üldse eile tundsin ennast eemale jäätuna kõigest sellest, sest korduvalt öeldi mulle, et otta Maris, meil on siin see meestevärk, et umbes sul on keeruline teha meeste tervise kontrolli. Sina oota ukse taga ja nii edasi. No, ma pean ühe asja siiski üles tunnistama, et no, ma osalt ootasin tol hetkel seda Marist väga sinna kabinetti, no ütleme selle esimestel sekunditel, kui sa mul käes kinni võtsid, aga siis nagu kuidagi saabus mingi imelik kveider rahu ja... Kas sa tegid ise endaga, tegid selle rahu? Naljakad mõtted ja... Ja ma ütlesin lõppude lõpuks noh, üks elu, noh, mis vahet seal on. Et ta ei ole vaja olla kinni. Aga seda sa ei mõelnud, et minu keha, minu otsus? Ma mõtlesin lihtsalt, et see on lihtsalt minu keha. Ei enamat. Aga hiljem siis, noh, praegu on veel vara seda kuidagi selgelt. Ma saan aru, et selgitada, aga see on veel it's complicated. Aga nii palju võib öelda, et midagi juhtus, jah. Aga ma võidaks öelda, et midagi nagu murdus, aga midagi ikkagi juhtus. Kätekreemi on tõesti vaja. Aga ole hea, jah. Võtab mingit kõvemat kätekreemi.